Halo, selamat datang di channel Miftah Hasan. Kali ini malam pukul berapa ya? Jam 7:56. Paket udah sampai. Kita lihat isi paketnya apa. Saya dapatkan dari Dianku channel, mereknya huina, tipenya 1550, skalanya 1:14, 15 channel. Kita buka, di sini ada tulisan 15 channel profesional excavator. Kita buka. Nah, ini si paketnya, excavatornya. Wow, excavatornya mantap. Nah, udah kebuka ya. Oh, itu bukan remote-nya. Remote-nya saya ambil dulu. Ini baru remote-nya. Kita lihat isinya nggak ada ya, kosong. Nah, kita cari baterai dulu. Iya.